Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Al-Malikul Haqqul Mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sadiqul wa'dul amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa habibina wa qurratu a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa zurriyatihi ila yaumiddin. Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Rabbal Alamin. Amantu billah wa bima qala Allah. Amantu bi Rasulillah wa bima qala Rasul. Deungon hana ulôn tinggai sagai-sagai, kata keuhormatan, keumuliaan, keuizaman keupada seuluruh aneuk bansa, rakyat ngon masyarakat Aceh, baik nyang na lam donya, baik nyang na di luwa nanggroe, atawa nyang na di dalam nanggroe. Keumudian, sabe-sabe oleh rakan ulôn diyue peugah haba sibagai tausiah keupada aneuk bansa nyang na lam donya. Maka dalam hal nyan, ulôn peugah tausiah, ulôn peugah naseuhat, ulôn peugah bimbingan, karena naseuhat meunaseuhati itu agama. Maka sabe ulôn peubuet. Teuleupah nibak ureuëng deungoe, ureuëng patéh, nyoe masalah nyang laén. Keumudian, ulôn pugoe bagi sigeunab lapisan masyarakat, rakyat, bansa nyang ingin peudong daulah Allah, nyang ingin menciptakan roda pemerintahan dengan sistem syariah, dan nyang ingin kepada kemerdekaan Palestina. Sabe lôn peugah, bék tuwoe sagai-sagai seumbahyang deungon sempurna. Salat deungon sempurna. Salat deungon na tumakninah. Salat deungon meuikot atoran, sama ada atoran sunat, apalagi atoran wajéb. Seutôt, seutôt. Karena nyan pokok daripada tiep-tiep peujuangan. Seumbahyang. Seumbahyang. Meunyoe na ada seumbahyang, inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Seumbahyang nyoe dicegah buet nyang keuji, buet nyang hana beutôi, lagée buet talu dan mungkar. Dicegah sikalian buet-buet nyang mungkar. Apabila ka teucegah deungon nyan, maka oleh geutanyoe na kuasa untuk tabela keubeunaran. Nyang masalah. Maka lôn duek bak balée, di balée 500 thon, nyang tiep-tiep malam lôn peunoh iéleumé peujuangan bagi siapa saja nyang jak. Nyoe keuh nyoe balée. Tiep-tiep malam lôn peunoh iéleumé peujuangan. Kiban cara beumeunang, kiban cara beumeuhasé. Sabab tugaih kamoe nyoe pembinaan. Tugaih ureuëng nyang laén nyang na keukuatan, na keuh keureujakan. Nyoe masalah. Maka dalam hal nyoe, geutanyoe jarak dan jiôh nanggroe Palestina. Wajéb jih geutanyoe tabantu jiwa, raga, dan harta. Dan tadan keuneuk jarak, maka yuk sama-sama tabantu deungon doa. Karena apabila doa jitamong, apabila kekuatan doa geuteurimong juga oleh Allah, maka banyak keuluwangan jalan ngon cara akan geupeutunyok lé Allah Subhanahu wa Taala, nyang sehingga pada akhirnya meunang dan berjaya. Maka dipeugah sigoe treuk, kana na lom ureuëng nyang tanyong bak ulôn, "Hai Abi, tanyoe meunyoe tapeujuang, tapeumeurdeka, tabangon saboh boh neugara, na syarat?" Na syarat. Nyang peurtama, beuna nanggroe dan batas. Beuna nanggroe dan batas. Beuna batas wilayah nanggroe nyan, neugara nyan. Nyan syarat. Beuna batas. Alhamdulillah. Nyang keudua, beuna rakyat dalam nanggroe nyan. Na rakyat dalam nanggroe nyan. Nyang keulhée, beuna pimpinan, beuna peumimpin dalam nanggroe nyan. Meunyoe hana pimpin, nyoe hana peujuangan, nyoe hana peumimpin. Keumudian, nyang keupeuet, beuna undang-undang dalam nanggroe nyan. Beuna atoran, beuna ideologi, beuna strategi dalam mengelola sistem kenegaraan nyan, sistem negara nyan. Beuna ideologi, beuna strategi. Kemudian nyang keulimong, beudiakui di dunia internasional, nyang bahwa nyan saboh negara deungon batas sekian, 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 deungon atoran sekian, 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 sekian. Nyan beudiakui mandum. Nyan barô jeuet saboh boh negara. Nyoe nyang peureulée taingat. Saban beudiakui. Nyang keu jeuet lé Palestina payah muprang laju. Lobi internasional peuakui bak donya internasional Palestina saboh negara. Nyoe keuh nyang brat. Maka, dalam hal nyan lobi nyang paleng peunteng. Lobi keunoe, jak keunoe, jak keudeh, jak lobi. Lagée jameun merdeka RI. Merdeka RI lobi. Ban nyang lobi, Abu Salim jak keunoe, jak u India, ban jak u Timur Tengah, jak u Mesir, jak u Belanda, sehingga meunang deungon konferensi meja bundar. Nyoe masalah jih. Karena meunyoe hana diakui oleh hukum, adak barangkadum ék tapeujuang. Nyoe hana keumeunangan cit nyang lagée Palestina lagée. Jadi beudiakui oleh hukum nyang bahwa Palestina nyan saboh negara nyang sah di ateueh rhueng donya. Nyoe keuh hék that nyang teungoh dipeujuang lé masyarakat Palestina. Meunyoe tameudoa, sehingga oleh peunjajah Palestina nyoe dihantam, diprang, dipoh, beureuet seumangat. Keubeutulan ureuëng Palestina nyoe meu-ubé padé hana rhot seumangat, sabe geupeujuang. Maka, wahai sekalian masyarakat Indonesia pada umumnya, Asia Tenggara pada umumnya, Aceh pada khususnya, bék tuwoe sagai-sagai neumeudoa keupada Palestina. Karena nyan jantong, jantong beun patéh lôn, jantong. Karena apabila Amerika ka dikuasa lé awaknyan, lalu teudong PBB. Nyang ban. Nyoe nyak kuasa saboh treuk, lagée bak taeu, beuteudong satu negara dalam dunia. Nyang ban ipat teudong Timur Tengah. Nyang pat di Palestina. Nyoe keumah icok nanggroe nyan, awaknyan akan icok bacut-bacut dan akan jipeugét saboh negara dalam dunia. Negara dunia. Nyang masalah jih. Lagée Nabi Daud nyang maksud awaknyan. Maka geutanyoe hanjeuet tabayeue. Kareuna na ulôn tanyong bak teuntra, bak tokoh politik. Salah. Na ulôn tanyong bak tokoh politik Yahudi, na batas nanggroe nyang ingin nyoe kuasai? Jijaweueb lé awaknyan, sebatas sejauh mata memandang oleh tentera kami, meupajan ék leuki, nyan ban. Jadi hana batas. Diseurang laju, diseurang laju. Nyang ka lheueh icok Amerika, nak cok lom. Uroe nyoe meunang singoh ipeungeut, ipeungeut, ipeungeut. Nyan ban. Sehingga beujeuet saboh neugara Yahudi. Sehingga awaknyan ka trok bak leumo mirah jak mita. Nyoe luar biasa. Maka geutanyoe bék lalô meudoa, meudoa. Singoh licok nanggroe Arab, licok keunoe, licok keudeh, icaplok keunoe, icaplok keudeh. Nyan ban, lagée ta-eu 15 boh pangkalan awaknyan na di sikeulileng geutanyoe. Nyoe meunan di. Maka oleh kareuna nyan, jak sama-sama tameudoa deungon doa-doa mustajabah, mangat gagal cita-cita awaknyan. Awaknyan diharab nyan ban Mesiah trôn di pihak awaknyan, nyan ban diharab. Dan nanggroe awaknyan nanggroe peujanjian. Peugah lé awaknyan beudai keu meunan. Nanggroe nyan nanggroe nyang dijanjikan oleh Allah kepada ureuëng mukmin bak akhé zaman. Keu awaknyan, kepada ureuëng Islam, kepada ureuëng mukmin. Maka ia sambil lôn peugah, ureuëng Islam kerjakan rukun Islam. Nyan ban, jaga bék na nyang batalkan Islam. Kerjakan Islam dengan cara sempurna, meunan cit iman. Karena nyan rukun sesuatu yang takerjakan, jaga. Nyan ban, nyan rukun syahadat, meunan ihsan, meunan supaya Allah Taala memihak lé geutanyoe. Nyoe masalah. Apabila na peuet macam nyan, insya Allah, innallaha ma'ana. Nyan syarat Allah. Innallaha ma'ana. Ya. Supaya ék tajaga peuet macam nyan deungon sempurna. Tamulai deungon seumayang, deungon seumayang nyang sempurna, sinan seumayang. Nyang geukheundak lé Allah, geujaga lé Allah, geupeukuat geutanyoe lé Allah, sehingga ban peuet macam nyan ék tajaga. Apabila ka ék tajaga ban peuet macam nyan, keumeunangan cit atra geutanyoe. Nyang masalah nyoe brat. Peulom nyang menyangkut deungon ihsan. Nyoe keuh nyang tapeurunoe sinoe sabe. Kon peurunoe man beudé. Nyan ban peurunoe ilmu. Ilmu nyang lôn peugah cit ban. Nyan ban ihsan, Islam, iman, syahadat. Nyan masalah. Maka jeuet, apabila barang siapa lam dunia yang ingin kepada kemenangan, beuna limong macam jeuet. Beuna peumimpin, beuna aturan, beuna rakyat, beuna batas wilayah, dan beudiakui lé internasional. Nyan limong macam, apabila ka na limong macam nyan, nyan nyang ka jeuet keupada saboh neugara. Ka jeuet keupada saboh neugara nyang beudaulat. Nyoe. Keumudian nyang peureulée taingat na cit ita nyang bak ulôn lé ulôn. Na ita nyang bak lôn karakter ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh nyoe na punya amanah, na punya wasiat turun-temurun. Sehingga kamoe nyoe juga na menerima nasihat karakter keuacehan nyang wajéb dijaga lé ureuëng Aceh seulaku amanah ureuëng syik. Nyang peutama, ureuëng Aceh nyoe beubeurani, beuceubeuh, kon ulok-ulok. Nyoe dawek nyoe ka lheueh ulok-ulok. Beurani, syaja'ah. Kareuna nyan bahasa syariat, nyoe diatô lé syariat. Nyan ban, bék ulok-ulok. syaja'ah, na aturan. Ban beurani bak membela nyang beuna, kon bak teunak gob. Ban beurani, nyang beurani nyan banyak. Ban jiwa raga beubeurani, sehingga bék kriet. Meunyoe kriet mantong hana beurani, hana beurani meuseudeukah. Beubeurani. Nyan karakter keuacehan. Oh, bak sot. Beucuba tanyoe. Nyang keudua, beudisiplin. Beudisiplin. Aturan nyang ka lheueh tapeugét beudisiplin. Laksanakan beudisiplin. Buet nyang jeuet tapeubuet uroe nyoe bék tapeusingoh. Singoh na laén lom buet. Beudisiplin. Teumasok bék dakwa dakwi. Nyoe dakwa dakwi dalam peubuet-buet nyan hana disiplin keuh. Jak meudawa keunan. Keumudian nyang keulhèe beuseutia. Beuseutia geutanyoe. Nyan ban beuseutia. Apabila takalon rakan sahabat, beulagèe takalon droe teuh. Lagèe ureueng Aceh. Seulalu ureueng Aceh nyoe buet gotong royong. Buet saling bantu-membantu. Peukawen aneuk, bantu-membantu. Peugöt seumeujid, bantu-membantu. Peugöt dayah, bantu-membantu. Nyan ban. Le that peukara-peukara dalam peunghidupan ureueng Aceh, bantu-membantu, geukheun seutia lam basa laén. Nyan lhèe boh. Keumudian nyang keupeuet, amanah. Nyang hak si A keu si A, nyang hak si B keu si B. Beuamanah. Sesuatu nyang geupeugulam beutanggong jeunaweueb, nyan kheun amanah. Nyan ban, beumeutanggong jeunaweueb, bèk meunasa harab. Keumudian nyang keulimong, nyang keulimong, rajin. Untông na ureueng ingat. Beurajin geutanyoe, beusunggoh, beurajin. Rajin bak tabela keubeunaran, beurajin. Nyan ban. Apabila ka meudapat limong macam nyoe, nyoe bandum urusan seuleusai. Lôn ulang sigoe teuk, beurajin geutanyoe. Ha, ban beudisiplin geutanyoe. Beubeurani geutanyoe. Ha, ban beuamanah geutanyoe. Nyan meunan. Beuseutia geutanyoe nyan nyang amanah turun-temurun. Maka jeuet keumeurdekaan Republik Indonesia nyoe di bawah kendali ureueng Aceh seubeunajih awai. Meunyoe pakriban tapeugöt man. Nyan ban. Pok yeye, pok yeye, boh ara itam tanggi. Nyang putéh som diyueb bak, nyang masak pajoh lé. Nyan ban. Watèe tatreun, dicok lé sipuléh, watèe talakèe ka hai bilé. Nyoe masalah. Maka, beurangkapeue mantong nibak takeureujakan saboh urusan beuna ileumèe ilèe, jak beuet. Jak beuet peue nyang harôh tapeubuet ilèe. Jih meumeupeue phon, bak tagrak phon peue tra. Bèk hana peue-peue tagrak phon tapeubuet. Ban roh tapeubuet lagèe seumayang, ka saleuem phon tapeubuet, paléng nyang meunan. Jih lagèe seumayang, phon takbir meunan. Jadi meumeupeue keureuja phon. Bèk keureuja nyang hak takeureuja keuseuneu ka jak takeureuja phon. Bèk meunan. Nah, meunan. Makanya oleh karena nyan, beuseuring-seuring taduek ngon ulama, beujroh até geutanyoe. Sehingga indatu geutanyoe lam tiep-tiep urusan geupeuwasiet bèk talu urusan nyan, bèk hanco urusan nyan. Ujub bèk, teumeu'ah bèk, ujub teumeu'ah ria teukabu. Sinan nyang le ureueng binasa. Nyan ban. Ujub teukabu, ujub teumeu'ah ria teukabu. Sinan nyang le ureueng binasa. Nyang keulimong dengki. Nyan ban. Bèk sagai-sagai. Meunyoe lagèe nyan buet di gata, Akhé masa jadi binasa, jadi hancô lah. Jadi nyang jaga bèk na, ujub bèk na, tanyong bak teungku kiban ujub. Sum'ah bèk na. Ban, bèk huköm cocok. Ha, bèk na, ria bèk na, teukabu bèk na, dengki bèk na. Nyan larangan sesuatu yang dapat memusnahkan perjuangan. Hancô, nyoe keuh nyang tapeubeuet inoe, bèk teukabu, bèk ria. Kiban makna ria, meunoe-meunoe nyang geupeugah. Kiban makna teukabu, meunoe-meunoe, meunoe-meunoe. Kemudian, nyang peureulèe that dijaga dalam hati ureueng mè peujuangan, na keuh ridha, sabar, sabar, syukur, tawakal, sabar. Nyang dijaga that, beuridha jih, saba jih, syukur jih, tawakal jih. Nyoe keuh sinoe tapeurunoe, meunyoe nyan tajaga, insya Allah berhasil. Nyan, siapa yang menciptakan atau yang dalam jiwa atau yang dia sembahyang? Nyan sembahyang phon tapeubuet. Sabar. Sembahyang. Bèk hana pat, pat tabeudôh phon. Tabeudôh phon bak sembahyang nyang beutôi. Sabar. Dan laén-laén lom, nyang keudua pat tapeudôh. Ya, beuna. Sabab nyan jih, nyang peutama, beubeutôi raga geutanyoe. Jak duek dong nyang beubeutôi. Nyang keudua, jiwa geutanyoe beubeutôi. Jiwa raga beupaih. Nyan aman, damai, dan berhasil. Trok cita-cita. Aman. Karena keujayaan, keumuliaan Allah Taala geubeuet syarat sinan. Geubeuet syarat bak Islam. Geubeuet syarat bak iman. Geubeuet syarat bak syahadah. Geubeuet syarat bak ihsan. Sabar. Nyan sesuatu nyang takeurjakan. Dan mantong rukun. Sabar. Nyan tajaga bèk membatalkan. Soalnya tiep na rukun na nyang batalkan. Kemudian tajaga beuna syarat, lagèe dia sembahyang beuna syarat. Nyan tajaga lom keusempurnaan, maka jeuet na istilah rukun Islam. Syarat sah Islam. Amban keusempurnaan Islam. Nyan na partai Islam. Meunan cit iman. Meunan cit syahadat. Meunan. Nyoe keuh nyang tapeurunoe sinoe. Tacika tatamong Islam, tamong kubit. Ya, ban. Ata-ata sot lôn peugah. Mangat meupaléh dalam jiwa. Mangat soe tem tuléh bagi ureueng nyang na. Tapi hana kheun ileumèe, meunyoe tadeungoe rot YouTube. Tapi nyan untuk jeuet mantong, ileumèe nyan seubeunajih tadeungoe deungon punyueng. Nibak babah gurèe, tayakin deungon hati. Sabar. Sabab lagèe peugah lam Teumuin, meu'èh tamutalaah mantong hana kheun ileumèe. Sabar. Peue lom tadeungoe jarak jauh. Ha, nyan kheun ileumèe, tadeungoe jarak dekat. Nyan baru sempurna geujeuet geudeungoe talu tapi. Jarak dekat tadeungoe, taamalkan ilmu, pasti meunang. Ha, al-ilmu sirajud dunya wa masabihul akhirah. Apa? Lampu penerang dalam dunia. Ya, ban. Kemudian lampu nyang trang singoh uroe. Ha, meunan beuna ileumèe teungku. Ulang lagi, meunyoe tanak seumayang, beuna ileumèe seumayang lé teungku. Meunyoe tanak puasa, beuna ileumèe puasa. Beuna phon meunyoe tanak meujihad, tanak mè peujuangan, beuna ileumèe dalam hai tamè peujuangan. Ha, kareuna nyan syariat. Hamba beuna ileumèe pat taniet, peue tapeubuet phon, tateupeue mandum. Bèk salah, bèk nyang hak seuneulheueh ka tapeubuet phon, nyang hak phon ka tapeubuet seuneulheueh. Ha, nyoe keuh jeuet deungon tapi hana ileumèe. Jak mita gurèe nyang mursyid, nyang iantar geutanyoe keupada keumeunangan. Jak mita gurée nyang mursyid, nyang iantar geutanyoe keupada keumeunangan, keubahgiaan, peureukeuen, keumakmuran, keujayaan, dan laén-laén. Nyoe keuh mantong nibak ulôn, meunyoe hana muphom tanyong lom, nyoe lôn bak balée 500 thon umu. Nyan ban ka jameun mén balée minah-minah. Nyan ban nyoe na tinggai uroe nyoe tameh. Laén ka minah model lé, ka brok lé saboh gaséh, dan gantoe lé meunan-meunan. Jadi, inoe tapeurunoe ileumèe peujuangan untuk mendapatkan kejayaan, kemuliaan, kemakmuran. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Nyoe keuh mantong nibak ulôn. Assalamualaikum warahmatullahi.